Den konekshon ku dia 8, ku ta Dia Internashonal di Hende Muhé, Soroptimist Aruba a organisá un simposium unda ku nos ta toka e tema di salud mental, di trauma, kon pa hile i tambe nos tin, ainda nos ta trata, nos tin un sala yen. El a surpasá mi ekspektativanan den Space 67. Nos a tene, mi ta hopi kontentu ku tantísimo hende bin, tantu hòmber komo hende muhé, pasobra esei eigenlijk tabata e meta di Soroptimist, pa nos haña mas tantu hende ku ta posibel. Ami ta hopi kontentu, hopi satisfecho. Mi ta ta un tema ku ta hopi aktual. Si antes e hende muhé tabata bringa pa su derechonan, por ehèmpel pa vota, pa tin un bos propio, pa tin posishonnan, por ehèmpel den gobièrnu, antes un muhé no por a tuma posishonnan den gobièrnu. Awe nos ta luchando pa nos pas mental, pa nos salud mental, ku ta hopi importante. Pasobra den mes un rosea ku nos a haña tur e derechonan ei, el a bin akompañá pa hopi responsabilidat. Nos ta mira hopi muhénan ku tin un trabou, traha 8 ora, i na min kas ta mesun kos, nan tin ku bai bèk, tin 8 ora di trabou pa manage kas. Dus e ta un peso hopi grandi riba kualkier skouder di kualkier hende muhé. E idea pa Soroptimist a kuminsá, nos a kuminsá na yüni ku tur luna nos a toka un tópiko ku ta importante, no solamente pa hende muhé, pero en general. I e aña aki tambe mi ta kere ku na mei nos lo kuminsá ku tur luna mensualmente atendé ku un tópiko ku ta di importansia pa ser muhé.